Ikatan hati, cinta antara Ahmadi dan Khalifah oleh Aizaz Khan Mubalik, Kanada. Wa alfa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah alfa bainahum innahu azizun hakim. Dan dia telah menanamkan kecintaan di antara hati mereka. Seandainya engkau membelanjakan yang ada di bumi ini seluruhnya, engkau tidak akan dapat mempersatukan hati mereka. Tetapi Allah telah mempersatukan hati mereka. Sesungguhnya Dia Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Surah Al-Anfal ayat 64, terjemahan Tafsir Sagir. Ikatan hati, ta'liful qulub, adalah ungkapan cinta yang luar biasa dan kuat yang digambarkan dalam Al-Quran seperti penyusunan halaman masing-masing ke dalam satu buku. Kata ta'lif bermaksud mengumpulkan banyak perkara dalam keadaan sehingga satu nama berlaku untuk mereka semua. Sama ada komponen individu saling berkaitan antara satu sama lain atau tidak. Kamus Al-Quran, halaman 27, Lain Leksikon, Book 1, halaman 80. Begitulah keadaan hati Ahmadi dan Khulafah yang kita sayangi. Hazrat Khalifatul Masih yang ketiga, Rahimullah, pernah menjelaskan bagaimana pengingatan hati adalah kenyataan yang terwujud dalam bentuk Ahmadiyah. Pada tahun 1967, semasa di Denmark, seorang imam Kristen bertanya kepada Huzur Rahimullah apa statusnya di Jemaat Ahmadiyah. Huzur Rahimullah menjawab dengan mengatakan bahawa soalannya tidak betul. Imam jemaat dan jemaat itu sendiri adalah dua nama yang sama dan serupa. Khalifah masa dan jemaat sendiri, kedua-duanya kesatuan untuk menjadi satu entiti. Inilah sebabnya mengapa khilafat menjadi tugas untuk meringankan penderitaan dan penderitaan jemaat. Al-Fazal, 21 Mei 1978. Sesungguhnya tidak ada yang murni dan ikhlas seperti cinta yang wujud antara Ahmadi dan Khalifah. Ini adalah jenis cinta yang melampaui batas suku, etnik, nasional, dan politik. Ini adalah cinta yang dalam banyak aspek tidak kurang dari keajaiban Tuhan. Membalik halaman-halaman buku cinta kita, kita dapati banyak kejadian yang menunjukkan kasih sayang, timbal balik yang ditunjukkan oleh Ahmadi untuk khulafah yang mereka sayangi, dan bahkan lebih memberi inspirasi cinta yang ditunjukkan kepada mereka. Suatu ketika Hazrat Khalifatul Masih yang pertama radhiyallahu ta'ala anhu tidak sehat, para anggota jemaat berdoa dengan bersungguh-sungguh untuk Huzur radhiyallahu ta'ala anhu yang benar-benar mencerminkan keprihatinan dan penderitaan yang dirasakan seorang anak untuk ibunya yang sakit. Sebagai sahabat Nabi SAW telah bersedia untuk menumpahkan darah mereka sendiri sebelum setitik peluh muncul di muka yang diberkati junjungan kekasih mereka SAW. Begitu juga dengan Ahmadi, bersedia menyerahkan nyawa mereka sendiri untuk khalifah mereka. Syekh Muhammad Husin Sahib berdoa, "Ya Allah, saya berdoa agar semua penderitaan Huzur dipindahkan kepada saya dan dia dibebaskan dari semuanya." Sayyid Iradat Husain Sahib berdoa, "Ya Allah, aku mohon, tinggalkan 2 tahun dari hidupku sendiri dan berikan mereka kepada Huzur." Tariki Ahmadiyat jilid 3 halaman 329 hingga 331. Sebagai seorang anak
yang tidak tahan untuk menjauhkan diri dari ibunya. Ahmadi juga merasakan keprihatan berjauhan dengan kekasih mereka. Ketika Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu memulakan lawatannya ke Eropah pada tahun 1924, Station Master Babu Sirajuddin Sahib menyatakan perasaan bahwa orang-orang Ahmadi di seluruh dunia masih bergema dengan hari ini. Imamku yang dikasihi, kami jauh dari Anda dan tidak berdaya. Sekiranya mungkin, kita akan menjadi debu pada kasut huzur, sehingga kita tidak perlu menahan penderitaan perpisahan. Suwani Fazli Umar, jilid 5 halaman 475. Ini hanyalah cerminan cinta Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu kepada anggota jemaat. Huzur radhiyallahu ta'ala anhu pernah bersabda, Anda mempunyai seseorang yang benar-benar bersimpati terhadap Anda, yang benar-benar menyintai Anda, yang menganggap penderitaan dan penderitaan Anda adalah miliknya, dan yang selalu berdoa kepada Allah untukmu. Berkat Khalifat, halaman 6. Ruang lingkup solat khalifah merangkumi semua orang Ahmadi. Hazrat Hafiz Mirza Nasir Ahmad rahimullah pernah berkata, saya sering berdoa semasa sujud, Ya Allah, berkenaan dengan orang-orang yang telah menulis kepada saya, sila membebaskan mereka dari kebimbangan mereka, kesakitan atau kebimbangan mengenai peperiksaan, mengenai mereka yang ingin menulis surat kepada saya tetapi tidak dapat, sila berikan rahmat-Mu juga kepada mereka, dan tolong tunjukkan belas kasihan kepada mereka yang menjadi enggan atau malas. Saya mengucapkan doa ini kerana saya mempunyai hubungan dengan semua orang dan dalam hati saya terletak cinta dan kasih untuk semua. Sekilas tentang kehidupan Hazrat Khalifatul Masih ketiga rahimullah oleh B.A. Rafiq, halaman 10. Sehari sebelum berhijrah ke London pada tahun 1984, Hazrat Mirza Tahir Ahmad rahimullah memberitahu anggota jemaat di Masjid Mubarak Rabwa, saya belum mengumpulkan Anda untuk menyampaikan ucapan resmi kepada Anda. Saya hanya ingin melihat Anda karena mata saya disejukkan dan hati saya terhibur dengan melihat Anda. Demi Allah, saya lebih menyayangi Anda daripada seorang ibu yang dapat menyayangi anaknya sendiri. Khalid Bulanan, Sayyidina Tahir, nomor 204 halaman 36. Imam Ataul Mujid Rashid Shahib menulis bahawa seorang Ahmadi dari Kanada membawa seorang non-Muslim, Profesor Dr. Gulta, untuk menemui Hazrat Khalifatul Masih yang keempat, rahimullah, di London. Ataul Mujid Sahib menyedari bahawa ini adalah pertama kalinya dia bertemu Huzur rahimullah. Jadi dia menganggapnya tepat untuk memberitahunya sedikit tentang siapa dia. Ataul Mujid Sahib menulis bahawa ketika seorang Ahmadi berbicara tentang khalifah pada waktu itu, cinta yang dia miliki untuk khilafat di hatinya secara semula jadi menampakkan dirinya seperti yang terjadi ketika dia mulai berbicara tentang khilafat. Dr. Gulta kemudian pergi dan mendapat penghormatan bertemu bersama Huzur rahimullah. Apabila dia keluar dari pejabat Huzur ini, beliau berkongsi pemerhatiannya dengan hos Ahmadi itu sambil berkata, apabila saya bertemu dengan Imam Rashid Shahib, saya melihat bahawa Ahmadi mempunyai cinta dalam hati mereka untuk pemimpin rohani mereka. Tetapi setelah bertemu dengan pemimpin kerohanian mereka, Khalifah, saya sampai pada kesimpulan bahawa Khalifah lebih menyintai Ahmadi daripada mereka menyintainya. Khalid Bulanan, Sayyidina Tahir, nomor 204 halaman 299. Imam kita yang dikasihi, Hazrat Khalifatul Masih kelima, Ayatullah Ta'ala bin Naril Aziz, mempunyai kasih sayang yang tinggi bagi setiap kita. Dalam khutbah Jumat 6 Jun
2014, Huzur menyatakan, sebelum tidur pada waktu malam, tidak ada negara di dunia ini yang tidak saya lewati dalam imajinasi saya. Dan tidak ada Ahmadi yang saya tidak berdoa ketika tidur dan ketika terjaga. Kita hanya perlu melihat buku harian Abid Khan Sahib untuk melihat sekilas kasih sayang dan cinta yang dikongsi antara Ahmadi dan Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz. Kepentingan membaca buku harian ini jelas dari fakta bahawa semasa lawatan Huzur ke Jerman pada tahun 2015, seorang budak lelaki berusia 16 tahun mendekati Abid Sahib dan mengatakan bahawa sehingga dia mengetahui tentang Huzur dari buku harian itu, dia tidak mengasihi khilafat dengan cara seorang Ahmadi. Tetapi setelah membacanya, dia telah melihat betapa Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz mengasihi jemaat dan mengapa kita memerlukan khilafat. Buku harian Jerman Jalsa 2015, bagian 1. Terdapat banyak contoh cinta bersama yang dapat ditemukan dalam buku harian ini yang menyegarkan dan menghidupkan kembali cinta seseorang terhadap khilafat. Keluarga syuhada yang menerima panggilan telefon pribadi dari Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz memberikan mereka keselesaan dengan cara yang hanya dapat dilakukan oleh seorang khalifah. Anak-anak syahid memberitahu bagaimana mereka menerima aid secara pribadi daripada Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz setiap tahun. Ketika Huzur memberitahu Amir Saib Perancis bahawa orang-orang Ahmadiyah makan siang selepas solat Jumaat harus diberi makan dengan baik, dan Huzur secara pribadi akan menanggung kos jika dia tidak dapat. Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz memeluk dan menghibur keluarga seorang anggota Lazna dari Jemaat Island yang meninggal kerana bara. Lelaki tua dari Ohio, Amerika Syarikat, yang mengatakan bahawa seluruh dunia sedang berjuang dan menghadapi kesukaran yang semakin meningkat, tetapi Ahmadi sentiasa merasa selesa kerana berkat khilafat. Betapa Huzur berhati-hati dan menjaga setiap anggota rombongannya semasa dalam lawatan. Huzur mengunjungi kediaman Profesor Jamiah Jerman dan memberi komen bahawa ketika dia tidak dapat mengunjunginya semasa lawatan sebelumnya, dia merasakan beban di hatinya selama 18 bulan. Huzur banyak ungkapan kerendahan hati yang mengalirkan air mata wartawan yang kagum dan tersentuh dan pengabdian orang-orang Ahmadi kepada khilafat. Huzur terus menjalankan tugasnya walaupun dalam kesakitan dan ketidakselesaan, memilih untuk berehat di dalam kereta semasa dalam perjalanan, dan sinarai itu berterusan dan panjang. Cinta ini yang diluahkan oleh orang-orang Ahmadi dan Huzur Ayatullah Ta'ala Benar Aziz yang saling menyintai dapat dilihat oleh semua orang. Seorang wartawan berbahasa Perancis dari Benin pernah berkata kepada Huzur, "Semasa saya berada di sini di Jalsa UK, saya telah melihat bahawa orang-orang Anda sangat menyayangi Anda. Mereka tidak menyembah Anda, tetapi hati mereka dipenuhi dengan cinta kepada khalifah, dan dengan cara yang sama nampaknya Anda sungguh-sungguh menyintai setiap Ahmadi, dan Anda mempunyai hubungan pribadi dengan mereka." Sebagai balasan, Huzur berkata, "Ini adalah tanda kebenaran Ahmadiyah, di mana ada ikatan cinta rohani abadi antara khalifah dan Ahmadi. Hubungan dan keterikatan ini adalah wajar dan telah ditanamkan dalam hati umat Islam Ahmadi oleh Allah yang Maha Kuasa. Ia adalah kesinambungan dari cinta dua hala yang wujud antara Nabi Suci Sallallahu Alaihi Wasallam Islam dan para sahabatnya." Diary Jaksa UK 2016 bagian 4. Tanpa keraguan, cinta khilafat inilah yang menyatukan orang-orang Ahmadi di seluruh dunia. Mengulas hal ini, Huzur pernah berkata kepada Abid Sahib, "Anda bersama saya dalam lawatan saya ke Afrika pada tahun 2008, dan jadi Anda telah melihat orang-orang Ahmadi Afrika, dan sekarang Anda telah melihat orang-orang Ahmadi Timur. Anda akan menyadari bahawa cinta kepada khilafat bersifat universal dan tidak eksklusif untuk orang-orang Ahmadi Pakistan.
daerah Singapura 2013. Semasa lawatan ke Amerika Serikat dan Guatemala, Huzur adalah Talim Aziz mengulas mengenai orang-orang Ahmadi di Amerika Serikat dengan mengatakan, cara mereka bertemu dan berbicara berbeza dengan orang-orang Ahmadi dari UK dan Eropah, tetapi di hampir setiap mulakat, setelah 1 atau 2 minit kesungguhan dan cinta serta kesetiaan mereka terhadap khilafat menjadi jelas. Jadi gaya di antara orang-orang Ahmadi di negara-negara yang berbeza boleh berbeza, tetapi cinta pada khilafat adalah sama di seluruh dunia. Dari USA dan Guatemala 2018, bagian 4. Sesungguhnya, cinta yang diluahkan oleh orang-orang Ahmadi kepada khulafa hanyalah setetes yang menguap dari lautan cinta yang diberikan oleh mereka. Melalui rahmat dan kurnia-Nya, Allah telah mengikat hati kita dan menyatukan kita dalam cinta sebagai nikmat darinya. Tanggungjawab kita sebagai Ahmadi Muslim untuk mengenali rahmat dan kurnia Allah ini, bersyukur untuknya, berdoa dengan sungguh-sungguh untuk imam tercinta kita, dan berusaha untuk membina hubungan yang kuat dengannya melalui semua cara yang tersedia untuk kita. Semoga Allah terus membasahi jemaat dan keberkatan khilafat, dan semoga Dia mencurahkan pancuran rahmat dan kurnia-Nya ke atas khilafat imam tercinta kita. Amin summa amin. Al-Hakam Mingguan 22 Mei 2020.